Rijch'ariy, hermanoy, k'anka qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchej qallarikonqaña. Diosmanta Uyarikuna. Ay, wallpasninman qararasaj sarata. Tuku, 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 hamuychis, sara mikhukunkichis. P'isqospis hamullampuni, tukuy clase p'isqotas, tukuy tamaño p'isqos hamurinqa, ulinchis, palomas, k'ita palomas, ch'isla p'isqos hamullampuni mikhoj ari. Allin p'unchay, panay. Wallpasmanchu qararashanki? Chay moq'itapuniqa qararashashaña, panay. Runtutacha ashkha churanku ari, chaypuni chaynata qarashanki ari. Ay, hermano, buen día. Ari, wallpasman qararashani ari, mayta mikhurashanku ari, yarqhasqa sut'iyamanta jatarinkan qararani waqajtinku ari, p'isqetas hamullantaq chayman, chanta tukuy p'isqetas mayta takirinku uyariy a ver. Ari, ciertopuni, chay hinatapuni chay p'isqitus takishankuqa. Imajtin hina takishankur paykunari? Imaraykuchus chay p'isqitusqa takirinku, mikhunata qarasqayta gratislla paykuna mikhukunku, ajinata Tata Dios churapun paykunapaq mikhunata, mana llank'ankuchu paykuna, sapa rato Tata Diosta yupaychanku. Kunan mikhuraytawan gracias nispa paykuna takirishanku, hermano. Ay, ay, panay, chay hina k'achitutapuniqa takirishankuqa. Paykunaqa mana nimamanta llakikunkuchu ari, paykunapaqqa Tata Dios entonces hina kajtin churapun ari, Tata Diosqa yachan paykunata kawsayninta ari. Ari, hermanoy, ajinata paykunapaqqa churapun Tata Diosqa mikhukunankupaq, yakutapis tomarakullanku wallpa mikhunanmanta, wallpaq tomananmanta. Chaymanta paykuna takirinku gracias ninku Tata Diosman, alabanzas takirinku chayta p'isqitus. Y noqanchikpis ajinata Tata Diosman gracias ninallataq mikhuna churapuwasqanchikmanta. Ay, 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 kusa pacha, entonces yanaparquykiman ari kay wallpichasniykiman qaraysita. Ya, ya, hermano, jaqay baldestop chay pilamanta yakuta aparquyta aparquna platitunman, platitunpi yakuta churaraptin tomakullanqanku, chaymanta p'isqitupis tomakullanqankutaq. Wawqikuna, panakuna, kay p'isqitusqa chay hinatapuni Tata Diostaqa hatunchanku. Noqanchaqpis kikinta hatunchananchaq tiyan Tata Diosninchaqta. Payqa tukuypaq churamun chay mikhunasta, p'isquspaq, animalespaq, hinallatataq kay runakunapaqpis. Mana faltaqta churapuwanchaq, chaywan kunankamaqa kawsakunchaq, tukuy kay jallp'a patapi uywasman niqtin, runaman niqtin kawsakushanchaq. Chaywanpis mana suyanallachu kashan, sinoqa chay p'isqitas imaynatachus wallpa mikhunaman rinku mikhuraku, ajinata Tata Diospa palabrantaqa mask'ana kashan. Imaraykuchus payqa ñawpaqmantaña wakichin, mana qan mask'anki chayri imaynamanta tarisun, hermanay. Chaywanpis tatanchaq Tata Diosqa wakichishanpuni tukuylaya mikhuna tiyan mikhukunapaqqa, tanto animalespaq, tanto runaspaqpis, mana payqa faltachipuwanchaqchu. Noqanchik a vecesqa mana yuyarikunchischu Dios churapuwasqanchikta. Imaraykuchus noqallanchikmanta kasqanta piensanchik. Sapa p'unchay p'isqitusqa mikhunata mask'anku. Aswan seguros kanku maypich paypaq mikhuna kashan chaypi Tata Dios churapusqanta. Noqanchikpis kikillantataq chay p'isqitus hina sapa p'unchay mask'ana. Tata Diosmanta mañakuspa confianza. Maypichus qanpaq mikhuna kashan chaypi qanpaqqa confianzayki kachun, hermano, hermana. Ajinata kay Tata Diospaq qillqanpi kay Salmos libropi 104 t'aqapi 28 chillaypi nin kay hinata. Qan mikhunata qaranki, paykunataq mikhunku, makiykita kicharinki, paykunataq allin kaqwan saksakunku. Ajinata nin ari kaypiqa Tata Diospaq qillqanpiqa. Kay p'isqukunapaqqa Dios wakichipun mikhunata, chaywanpis mana thapankupi mikhunchu. Kunan tiempo Diosta yupaychanachik, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachik. Llakiypipis takisaj, aleluya. Dios Tatayman takisaj, aleluya. Llakiypipis takisaj, aleluya. Gracias qoyki Señor, munakuyniykimanta, salvasqañamin kani, aleluya. Gracias qoyki Señor, munakuyniykimanta, salvasqañamin kani, aleluya. Jesucristo salvawan, aleluya. Yawarninta jich'aspa, aleluya. Jesucristo salvawan, aleluya. Yawarninta jich'aspa, aleluya. Gracias qoyki Señor, munakuyniykimanta, salvasqañamin kani, aleluya. Gracias qoyki Señor, munakuyniykimanta, salvasqañamin kani, aleluya. Mañakusa Dios manta, aleluya. Payqa atiyniyuqmi, aleluya. Mañakusa Dios manta, aleluya. Payqa atiyniyuqmi, aleluya. Gracias qoyki Señor, munakuyniykimanta, salvasqañamin kani, aleluya. Gracias qoyki Señor, munakuyniykimanta, salvasqañamin kani, aleluya. Munakuwan Dios niqa, aleluya. Paytapis munakusaj, aleluya. Munakuwan Dios niqa, aleluya. Paytapis munakusaj, aleluya. Gracias qoyki Señor, munakuyniykimanta, salvasqañamin kani, aleluya. Gracias qoyki Señor, munakuyniykimanta, salvasqañamin kani, aleluya. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.